Юлташсем, ырӑ кун. Паян пирӗн Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи ҫыравҫӑсем, поэтсем ҫинчен каласа кӑтартасшӑн. Эпӗ кӗскен кӑна вӗсен хушамачӗ ячӗсене, кам пулнӑ, ҫавсене кӑна калатӑп. Кайран тепӗр ҫын ҫинчен каласа кӑтартасшӑн тӗплӗнрех. Унӑн вӗренекенӗ ҫинчен те. Самый авалтараххи ӗнтӗ 1889 ҫулта ҫуралнӑ вӑл. Вӑл пирӗн Иван Ахах, Ундрецов Иван Евграфович. Вӑл чӑваш поэчӗ, публицист, граждан вӑрҫин вӑрҫинче хутшӑннӑ, сахал пурӑннӑ. 1921 ҫулта вӑл вилнӗ. 31 ҫул пурӑннӑ. Тепри Долгов Василий Архипович Хутар ялӗнче ҫуралнӑ. Ун чухне Кӑрмӑш уесчӗ. Вӑл литература критикӗ, переводчикӗ, куҫаруҫи, публицист, СССР писателӗсен пайташӗ, член пайташӗ. 48 ҫулта илнӗ ӑна. Вӑл вӗрентекен пулнӑ, Чӑваш рабфакӗн директорӗ пулнӑ, наука сотрудникӗ, редактор, политикӑпа парти литературин Чӑваш патшалӑх издательствинче 37-мӗш ҫултанпа 41-мӗш ҫулсен ӗҫленӗ. Кайран вӑрҫӑра вӑл главный редактор, дивизион хаҫачӗн пулнӑ. Тепри Моисеев Иван Григорьевич. Вӑл Турхан ялӗнче ҫуралнӑ 1914 ҫулта. Вӑрҫӑ, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче хутшӑннӑ. Ленин орденӗпе ӑна чысланӑ. Вӑл 2001 ҫулта, шел, пирӗнтен уйрӑлнӑ. Тепри Федор Георгий Иосович. Вӑл Патаккасси ялӗнче ҫуралнӑ, 1942 ҫулта. Вӑл литературовед, критик, прозаик, филологи наукисен тухтӑрӗ, профессор. Вӑл та 2015 ҫулта чирлесе пурӑнса вилчӗ. Пилӗкмӗш Шараскин Иван Гаврилович Ҫӗмӗрле ялӗнче ҫуралнӑ, ҫеремленӗ салтак сукмакӗ ҫырнӑ. Вӑрҫӑ, хӑйӗн вӑрҫӑри вӑрҫӑри ҫинчен мӗнле вӑл ҫапӑҫнӑ, кам пулнӑ, вӑл тӗрӗссипе командир пулнӑ партизансен отрячӗ, Чапаев ячӗллӗ отряд пулнӑ. Кайран вӑрҫӑ хыҫҫӑн проректор Харьковра медицинӑпа стоматологи институтӗнче ӗҫленӗ. Тепри Таньков Антон Хрисанфович, поэт, писатель. Вӑл та Хутар ялӗнче ҫуралнӑ, 1908 ҫулта. 1922 ҫулта Долговпа пӗрле вӗсем комсомола кӗнӗ. 23-мӗш ҫулта ялти пуҫламӑш шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн Вӑрнарти техникума вӗренме кӗнӗ. Унта икӗ ҫул вӗреннӗ. Укҫа ҫук пирки вӗренсе пӗтереймен. Кайран 25 ҫулта вӑл исполкомӑн секретарӗ пулнӑ. Ҫав ҫулах вӑл хаҫатра, Канаш хаҫатра, Молодой крестьянин хаҫатра пичетлеме пуҫланӑ хӑйӗн сӑввисене. Вӑтӑрмӗш ҫулта вӑл Чувашский крестьянин ятлӑ редакцинче ӗҫленӗ Мускавра. Ун чухнех вӑл кӗнекесем ҫыра пуҫланӑ. 34-35 ҫулсенче ҫар службинче тӑнӑ. Кайран 42-мӗш ҫултанпа вӑл фронтра. Унтан таврӑнать, ун хыҫҫӑн вӑл Хутарта литературӑпа вырӑс чӗлхине вӗрентет. Ун хыҫҫӑн тепӗр 9 ҫул библиотекӑра библиотекарь пулса ӗҫлет. Вӑл 1983 ҫулта вилчӗ. Манӑн халӗ каласа кӑтартас килет пӗр ҫын ҫинчен. Ӑна чӗнеҫҫӗ Афанасьев Егор Афанасьевич. Вӑл тӗрӗссипе пирӗн районта та ҫуралман. Вӑл Элӗк районӗнче ҫуралнӑ. Унтан вӑл ҫамрӑклах вӗренме каять те кайран ӑна шӑпа илсе ҫитерет Ҫӗмӗрле районне, кайран Ҫӗмӗрле хулине. Вот вӑл ҫырса хӑварнӑ хӑй пичетленӗ автобиографи унӑн пур кунта. Ҫав вӑхӑтриех упранса юлнӑ. Халӗ кӑштах хӑй сӑмахӗсемпе ҫырнӑ биографине вуласа парасшӑн. Вырӑсла ҫырнӑ. Родился я в небольшой чувашской деревушке в семье крестьянина Середняка в 22 году. Ко времени школьного возраста отец работал сельским уполномоченным, получал газету «Пириньял», наша деревня, по которой под руководством отца я и учился грамоте. Первой книгой, прочитанной не то до школы, не то будучи школьником, была книга о Жилине и Костылине, которая под этим названием ходила в деревне из рук в руки. В хорошем переводе на чувашский язык, но уже без обложки. Она читалась с захватывающим интересом. В школе я сделал открытие, что книги пишутся обыкновенными людьми, что стихи и рассказы можно даже сочинять самому. Когда я был в пятом классе, в общешкольной стенной газете появилось мое первое стихотворение об осеннем листе. А в шестом уже под впечатлением печатавшейся тогда поэмы Эльгера «Под гнетом», мы с моим старшим другом, он учился в седьмом классе, писали поэму, посвященную прошлому нашей деревни. В годы учебы в педагогическом училище, это в Ядрине, моим шефом был поэт Александр Егорович Алга, ныне народный поэт Чувашии, который следил за нашим творческим ростом и направлял его через литературный кружок. Вот фотография его, где он лежит на травке и читает книгу. Это сзади не подписано, но видно, что здесь он студент. Очень редкая фотография, так как в его архиве мы не нашли ни одной фотографии ранней поры. Работал учитель в начальных классах, постоянно испытывал затруднения из-за отсутствия стихотворений для детей на чувашском языке, для заученной наизусть. Тогда я сам стал писать их, задавать детям на дом. Дети рассказывали их на уроках, декламировали на вечерах со школьной сцены. Как-то на одном из уроков присутствовал представитель Министерства просвещения Чувашской ССР, научный сотрудник Института усовершенствования учителей. Во время перерыва он обращался ко мне с вопросом, чьи это стихи рассказывали дети. Узнав, что автором я, их являюсь я, он попросил показать ему все написанное мною для детей. В это время в республике проходил конкурс на лучшую книгу для детей, куда и порекомендовал представить их мой старый товарищ. На конкурсе мои стихи получили поощрительную премию, а затем были выпущены отдельной книгой под названием «Сӑвӑсемпе поэмӑсем. Стихи и сказки». Это и определило мой дальнейший творческий путь. Критика отозвалась о книжке исключительно тепло и благословила меня посвятить свое творчество детям. Позже стал выступать со своими стихами перед детьми в школах и на вечерах, убедился, что я на правильном пути, великое счастье доставлять детям радость своим трудом. Увидеть на их лицах добрую улыбку, услышать их открытый звонкий смех. Во многом помогало, конечно, и то, я все же педагог, немного знал детскую психологию. Служба, где отдаешь всего себя, и литературное творчество, которое лишает отдыха, подорвали здоровье. Он, добавок к написанному скажу, что он заболел туберкулезом. Ну, может, где-то ну, питание скудное, скорее всего, было. Где-то, наверное, простудился. Однако чувство долга, глубокое сознание того, что я обязан оставить детям, своему народу, обществу все то, что во мне есть и что могу дать. Вечно неудовлетворенность собой, что еще ничего не создал. но должен создать, духовно поддерживали меня. И только литературному творению я во многом обязан, что живу и пишу до сих пор. Вслед за первой книжкой вышли сборники «Эшнери елка». Вот у него первая книжка «Стихи и сказки на чувашском языке», Чуваш госиздат Чебоксарах в 1949 году. Небольшая книжечка вышла. Вот. Потом, после этого, у него вышли книги, вот они здесь видны, написал вторую Кенти Саввиюрризем. Стихи и песни Кенти. 1956 год. Стихи этого цикла в переводе Дмитрия Голубкова были изданы на русском языке в издательстве детской литературы в Москве под названием «Наш маленький Кенти». 1961 Шишингарш, Скворушка, 64-м, Пирин 7, Дети нашей деревни, 65-й, Кенти Юзеть, Кенти растет, 66-й, Кенти космонавт, 67-й, Суган, 69-й, Кенти, 72-й. Я сам лично до сих пор помню, как мы вот эти книги в школе изучали. И нам говорили, что вот эти книги написал наш бывший учитель, который у нас работал во время войны. В то же время не забывал я о взрослой литературе. В 60-м году в журнале «Яла» была опубликована поэма «Юлдаш Шаби. Судьба друга», одно из первых в чувашской литературе поэтических произведений от Селеника из Чувашии. В журнале «Таванадал» поэма «Ильич Улми. Яблоко Ильича». В сатирическом журнале «Капкан» появились юмористические рассказы «Хивель Паярги», «Луч солнца», «Чатмахра», «В раю», «Пыл Чабалы», «Пушмак». Вот здесь стоит знаменитыми писателями и поэтами на слете раб Селькоров Чувашии. Тут есть знаменитые поэты и писатели. Он со всеми имел дружбу. Последние годы работал в области детской драматургии на странице пионерской газеты «Пионерсаси». Появились мои пьесы. Перечислять не буду. Начал писать рассказы в стихах о невероятных приключениях двух мальчиков под названием Чак и Очаг. Работы над пьесой, комедии для взрослых, музыкальной комедии для молодежи. Как вы видите, он был разносторонне развит, он пробовал все писать. И он пишет тут, более 10 лет руководил литобъединением, это я выяснил. Он действительно был одним из руководителей и зачинщиков литобъединения СУРА. Он собрал всех пишущих и на чувашском, и на русском языках в городе Шумерле. Есть фотографии, где они собирались, обсуждали свои произведения. Я горд тем, что один из участников этого объединения, Вячеслав Шапошников, проживает в Костроме, принят члена Союза писателей. А я принят, принят члена КПС в 1949 году. Семейный, жена работница завода спецавтофургонов, дочь библиотекарь городской библиотеки. Сын старший после окончания Чувашского государственного университета проходит действительно службу советской армии. Младший ученик школы номер 2 города Шумерля. Вот, вся его автобиография. Здесь можно понять, что много здесь он упустил. Так как вот эта биография, автобиография, была написана специально для вступления в Союз писателей СССР. В 1979 году его, его друзья посоветовали вступить в Союз писателей. И он, конечно, думал, что рано, но он уже болел. И вот есть тут рекомендации для вступления в Союз писателей. Эти рекомендации дали такие известные в то время писатели. Это Артемьев Александр Спиридонович, Давыдов Анатри Василий Иванович, Тальвир Алексей Филиппович. И в 80-м году он вступил в Союз писателей. Вот, есть у меня оригинал Союз писателей удостоверение и литературный фонд СССР, само собой, вступил в том же 80-м году, но он уже сильно болел. Осталось немного, и в 1980 году он в возрасте 58 лет умер. Его похоронили на Шумерлинском кладбище Венец. Мана интерес пулса карӗ. Унӑн вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тапхӑрӗ. Мӗншӗн тесен эпӗ хам Эскетен ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл пирӗн ялта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӗрентекен пулнӑ. Вӑл вырӑс чӗлхипе литература, чӑваш чӗлхипе те вӗреннӗ. 1942 ҫулта пирӗн яла Ленинград облаҫӗнчен илсе килнӗ эвакуированный тетпӗр, эвакуированныйсене. Вӗсем хушшинче пулнӑ вунтӑват ҫулхи хӗрача Женя Смирнова. Вӑл Волхов хулинче ҫуралнӑ, унта вӑрҫӑ унта ҫитсен вӗсене кунта илсе килнӗ Ҫӗмӗрле районне, ялсем тӑрӑх вӗсене уйӑрса панӑ. Вара вӑл лекет пирӗн яла, вӗсене хваттерсем, пушӑ хваттерсем параҫ, ҫынсемпе те пӗрле вырнаҫтарнӑ. Вара вӑл пач чӑвашла пӗлмен хӗрача ҫак икӗ-виҫӗ ҫул хушшинче чӑвашла калаҫма вӗренет. Чӑвашла кӑна мар вӗренни, чӑвашла сӑвӑсем ҫырма пуҫлать. Эпӗ вӑл Ҫӗмӗрлере пурнӑҫне тӗл пулса нумай калаҫнӑ унпа. Вӑл каларӗ, Егор Афанасьевич Афанасьев ҫанта учительте вӗрентме ӗҫлемен пулнӑ пулсан, эпӗ Евгений Волховская сӑвӑҫ пулмасть тесе. Ӑна вӑл унта чӑвашла кӑна мар вӗрентнӗ, унта сӑвӑсем ҫырма та вӗрентнӗ вӑл. Хӑй те ҫырнӑ Кенти ҫинчен. Эп шутлап та, ҫав Кенти сӑнарӗ пирӗн ял ачи сӑнарӗ мар-и-ха тесе, тен, Кенти, ну, шыраса пӑхрӑм ӗнтӗ. Может, Геннадий тесе ӗнтӗ, может, Георгий. Кама Кенти тесе чӑвашла калама пултарнӑ пирӗн ялта, пӗлеймерӗм. Тен, урӑх хӑйсен Коминтернӗнче, Коминтерн поселокра, ҫӗнӗ поселок вӑрман варринче, унта вӑл унта ӗҫленӗ, нумай куҫса пынӑ унта. Вӑл хӑй Электрончик Хорнзор ялӗнче ҫуралнӑ. Вара вӗсем ҫав чугун ҫул хӗрринчи поселокра Коминтерн ят панӑ. Вара унта коммунӑсем, коммуна йӗркеленӗ. Ҫавӑнта вара Хурнсор урамӗ туса яраҫ. Кам Хурнсор ялӗнче куҫса пынӑ, халь те унта Хорнсор урамӗ теҫ. Вот ҫавӑнта вӗсем пурӑнаҫ утмӑлмӗш ҫулччен. Кайран ҫав урам тӗппипе ҫунса каять пушар, пушарта. Унта Краснов кӗҫӗнни поэт тоже, писатель, ҫурт лартнӑ пулнӑ. Вӗсем те ҫунса каяҫ. Тен, ҫанта ӗҫленӗ вӑхӑтра. Егор Афанасьевич Афанасьев вӑл поэт, писатель кӑна мар. Вӑл тӗпчевҫӗ пулнӑ, таврапӗлӳҫӗ пулнӑ унсӑр пуҫсӑр. Эп астӑвап район хаҫачӗ, Малалла район хаҫачӗ, ун ҫине социализмла ӗҫ тенӗ вӑл хаҫата. Подшивка музейра пур, ҫанта питӗ нумай тӗл пулаттӑмччӗ. Ял историсене кӗскен ҫырса пынӑ вӑл. Тӗпченӗ, вӗсен мӗнне, пӗлтерӗшне, мӗне пӗлтерет, ҫавсене тӗпченӗ. Унсӑр пуҫсӑр вӑл хӑй вӑл халь учитель вӗрентекен пулнӑ. Станци Юнатов пирӗн пурӑнта пирӗн. Пионерсен керменӗ, ҫавӑнти ачасене те вӑл илсе ҫӳренӗ сӑр тӑрӑх питӗ нумай. Калӑпӑр, пирӗн ҫанта пӗр сӑнӳкерчӗк тупрӑм эп. Ак ҫакӑнта вӑл ҫак ҫамрӑк юнатсемпе станци Юнатовран сӑр тӑрӑх илсе ҫӳрет ачасене. Вара вӑл ҫав хӑйӗн ҫул ҫӳревсенче мӗнле пулнисене кӗнеке ҫырнӑ. Ӑна вӑл кӗнекине ҫырать 79-мӗш 80-мӗш ҫулсенче. Хӑй вилсе каять. Рукописьсем юлнӑ вара пӗр ман юлташ Николай Петрович Чернов хӑй тӑрӑшнипе кӑларчӗ ҫак «Пирӗн ҫул пырать сӑр тӑрӑх» ятлӑ кӗнекене. Ҫак сӑнӳкерчӗкне лартрӗ вӑл. Вара унта вӑл ҫав сӑр тӑрӑхне мӗнле тӗпченине, вӗсем ӳсен-тӑрансене, кунта хӗрачасем, арҫын ачасемпе вӗсем ҫӳренӗ унта авалхи чулланнӑ чӗрчунсене, тинӗс тӗпӗнчи чул аммонитсене мӗн тунӑ, вӗсем шыранӑ, пуҫтарнӑ, коллекцисем тунӑ. Унсӑр пуҫсӑр вӑл, калӑпӑр, пулӑсене, мӗн чухлӗ сӑрта мӗн тӗслӗ мӗн тӗрлӗ тӗслӗ пулӑсем, мӗн чухлӗ пурнаҫ, мӗнлисем, ҫавсене те тӗпченӗ вӗсем. Унсӑр пуҫсӑр мана интереслӗ пулса карӗ. Егор Афанасьевич вӑл ҫак халӗ Сӑр хӳтӗлев чиккин упранса юлнӑ вырӑнӗсене пӗлнӗ вӑл, вӗсене ачасене кӑтартнӑ, каласа ӑнлантарнӑ, мӗншӗн тесен Ун чухне вӑрҫӑ иртни нумаях та иртмен, вӑрҫӑ пулни. Ҫавсене веҫ каласа ҫӳренӗ кӑтартнӑ вӑл. Вот ман халӗ мӗнле ҫыхлантарас килет Егор Афанасьевичпа ҫав Сӑр хӳтӗлев чиккине. Пӗлтӗр пирӗн пулчӗ Сӑр хӳтӗлев чиккин ҫулталӑкӗ. Питӗ нумай ӗҫсем туса ирттертӗмӗр ҫав ӗҫсен реконструкцисем те турӑмӑр вӗсен ҫав мӗнсем тӑрӑх. Халь ҫак литературный туризм тепӗр те туристсене илсе пырса кӑтартма пулать. Мӗншӗн тесен Егор Афанасьевич Афанасьев вӑл ҫав пирӗн тӑрӑхри таврапӗлӳҫӗсен ашшӗ тесе те калама юрать. Мӗншӗн тесен унтан пуҫланнӑ, унӑн юлташӗ пулнӑ Толстов Атнарский тепӗр питӗ интереслӗ ҫын. Вӑл пӗр вӑхӑтра Чӑваш халӑх академин президенчӗ те пулса, вӑл Чутай районӗнчен, халӗ Чутай музейӗ, таврапӗлӳ музейӗ, унӑн ячӗпе хисепленсе тӑрать. Унсӑр пуҫсӑр тата пулнӑ Васильев Сурский Хутар ялӗнчен. Вӑл та ҫул ҫӳревсене ачасене илсе ҫӳренӗ. Вӗсем тоже ҫакӑн пек хӑйсен мӗнӗсене ҫул ҫӳревӗсене ҫырса кӑтартнисем пур. Ну, ытларах унӑн паллӑ вӗренекенсем, учениксем сахалтарах. Вот Евгения Васильевна, Васильевна Волховская, хушамачӗ Смирнова. Унӑн вӑл Ҫӗмӗрлере пурӑнчӗ, сӑвӑсем ҫыратчӗ. Икӗ кӗнеке, ҫакӑн пек хулӑм икӗ кӗнеке сӑвӑсен пуххине пуҫтарчӗ, кӑларма пултарчӗ хӑйӗн укҫипе. Пӗрмӗшӗ пайӗ виҫҫӗр экземпляртан, иккӗмӗшӗ сахалтарах ҫӑраллӑ. Кунта вӑл чӑвашла ҫырнӑ сӑвӑсем те пурӑн. Вырӑс ҫынни чӑвашла та ҫырчӗ. Хӑш-пӗр сӑввисемпе юрӑсем те ҫырчӗҫ. Вӑт вӑл калатчӗ, Егор Афанасьевич пулман пулсан эпӗ пулмастӑмччӗ тесе. А ку кӗнекине вара хӑй кураймарӗ ӗнтӗ вӑл. Вот унӑн ҫав ҫак кӗнекен рукописи те пур. Эп ӑна халь илсе килмерӗм. Рукописи те пур. А ку пичетленӗ пӗртен-пӗр экземпляр халь ҫак вӑл. Кунта каласа кӑтартать пӗтӗм пирӗн таврари историне. Кунта веҫех пур. Паллӑ ҫынсем ҫинчен те ҫырнӑ кунта. Эп шутлатӑп та, ҫак кӗнекене ӑна нумайлатмалла тесе. Ку вӑл истори, таврапӗлӳҫӗсен кӗнеки, истори кӗнеки. Эпӗ хам та унӑн унтан ун чухне эп ытла лайӑхах пӗлмен, эп унпа Егор Афанасьевпа нимле те тӗл пулман нихҫан та, эп ҫамрӑк. Коминтерн 15 ҫулта тӑхӑрвунӑ ҫул тултарчӗ ӗнтӗ. Халӑх унта сахал юлнӑ, ҫулла пыркалаҫ, но уже веҫ арканса мӗнесем петне. Кунта кӑтартма та пултарап мӗнесене, ялӗсенче мӗнле пӳртсем халь вот, пӑхӑр. Арканса петне. Халь, наверное, тӗпӗсем те юлман пуль, фундаменчӗсем те. Вот. Ҫав хӑйсем ялӗ ҫук пулсан та историйӗ пур вӗт, ҫыннисем пурӑнаҫҫӗ, вӗсем саланса пӗтнӗ урӑх хуласенче пурӑнаҫҫӗ. Вара ҫакӑн пек пӗчӗк кӗнеке туса чӑвашла кӑлартӑм ӗнтӗ. Кӗнекисем ак ман сигналь экземпляр кӑна. Вот унӑн мӗнӗ. Если, калӑпӑр, туризм ҫак унӑн ялӗпе ҫыхӑнтарсан унта пӑхмалли нимех те ҫук. Шел. Ҫавӑнпа эп шутлатӑп, Сӑр хӳтӗлев чиккинпе истори питӗ пуян. Пырса курӑр пирӗн пата, хамах экскурсине илсе ҫӳреп. Вӑл историне пӗлетпӗр, упратпӑр. Ҫынсене, ачасене вӗрентсе пыратпӑр. Тавтапуҫ. В прошлом году, в 2021 году, был объявлен Чувашии годом Сурского оборонительного рубежа. И мы с 2013 года также вводили детей на эти места, где сохранились оборонительные объекты. Объясняли, показывали, пытались что-то там своими силами сделать, реконструкции сделали участков. И вот на основе этих исследований я составил такую карту схематическую. Здесь 33-й батальонный район и 32-й тоже. В кружочках это опорные пункты обороны. Здесь сильно укрепленные участки от танкоопасных действий противника, танков вермахта. Это самое первое, как сказать, опорный пункт, это Новацкий перевоз, перевоз. Так и мы назвали. Вот Новацкий перевоз. Здесь река Сура протекает, это правый берег Суры. Здесь идет дорога, лесная дорога на город, в город идет. Здесь железная дорога, проходит Москва-Казань. Почему вот здесь именно строили? В этом месте и Шиловская пристань, еще опорный пункт, где у нас пристань на реке Сура. Здесь тоже та сторона, Горьковский край тогда назывался, немцы бы форсировали Суро именно или у Шиловской пристани, или здесь, где уже есть паром. Поэтому здесь готовили, сильно укрепили. Здесь, скорее всего, должна была обороняться целая стрелковая рота, здесь тоже. В этих местах очень хорошо сохранились эти, эти следы. Лес сохранил. И я точно знаю, что Егор Афанасьев Афанасьев по этим местам точно водил детей, рассказывал тоже. Также, может, я даже повторяю его действия. Другой опорный пункт был устье Красной речки. Вот Красная речка. Здесь тоже есть дорога лесная, лесовозная дорога. где есть насосная станция. Отсюда Шумерли питается водой питьевой. Тогда тоже она была, эта дорога. Здесь тоже уязвимое место, и здесь тоже опорный пункт. Вот эти 4 опорных пункта, и они вместе составляют батальонный район. Вот эти роты, из рот создается батальонный район. Чем интересен этот объект? Интересен тем, что, во-первых, сохранность хорошая, во-вторых, очень удобно здесь в любую погоду ходить вдоль берега и знакомиться с этими объектами обороны. Потом я в прошлом году сделал вот такую еще карту, уже отдельно саму Шиловскую пристань в цвете. Увеличил и по этим следам прочитал, где какие войска и какой вид вооружения, какие войска должны были размещаться на этой данной территории. Продолжаем мы дальше изучать. И это весной, в 131-м квартале того времени Шумерлинского лесничества обнаружил противотанковый ров длиной целый лесной квартал. Здесь километр, от берега Суры начинается, почти до берега доходит. Здесь как раз извилина реки. А другая, по 90 градусов, идет, прям в болото уходит. А пляж у нас подальше. Здесь тоже ждали. Ну, как ждали? Встретили бы немцев. И здесь сохранились вот такие, эти самые, я перерисовал. И очень интересно, здесь тоже можно прям подъехать по дороге, вот по этой дороге, прям сюда, на это место. Посмотреть, увидеть, познакомиться, ознакомиться, и очень интересно. Тоже можно все показать. И в середине противотанкового рва, где там поляна, такая лесная поляна, сенокосное угодье, там до сих пор кость. От противотанкового рва прям в 50 метрах, вот такие стрелковые траншеи со стрелковыми ячейками. Здесь это поляна, вокруг лес. Тоже очень интересный объект, это вот я вам показываю впервые. Мы дальше изучаем. И я что хочу сказать, что приезжайте, все это мы покажем, расскажем, и будет всем интересно. Спасибо.